yn ôl i chi. Mae'n ras yn erbyn y cloc fan hyn. Achos mae Catrin nawr yn mynd i drio wneud rhywbeth â hufen iau. A mae'n dwy yma. Dim ond y modau perffaith ar gyfer wneud atic rôl, ond dim os, mae fe'n rhywbeth neis i fwyta yn y tywydd hyn, wrth gwrs. Felly, beth sydd dyn ni yw'r hufen iau, wrth gwrs, a'r sbwng yn cael ei roi lapio rownd yn hufen iau. A mynd â fi nôl ymlaen tyndod i. Ydy mynd i wei bach yn retro. Fi'n cofio cael bob cynod i Sul, ar ôl cynod i Sul, oedd e'n dod mas o'r rewgell, yn y fe, tmod? Ond prynu fe, bydden ni gyd prynu. Prynu yn amlwg, ie. Felly, ni'n mynd i ddechrau nawr gyda'r hufen iau hunan. Mae 900 gram o hufen iau vanilla, lan i chi os ych chi moyn dewis un siocled. Mae dy fi clingffilm fan hyn. Y gyd fi wedi wneud yw lapio 3 darn o clingffilm dros i gilydd. A na gyd ni'n mynd i fod yn wneud yw adeiladu'r hufen iau fan hyn nawr. Nawr, mae eisiau tynnu'r hufen iau mas o'r rewgell rhyw 10 munud falle, cyn i chi wneud hwn, jyst i fe ddechrau meddalu, ond yn amlwg byddwch yn ofalus yr tywydd hyn, gan dyn ni ddim moyn i fe fynd fel hylydd chwaith. Felly, na gyd sydd eisiau ni wneud yw rhoi hwn mewn rhyw fath o siap selsig, a wedyn, na gyd ni'n mynd i wneud yw lapio hwn o gwmpas, a gwasgu'r cyfan fel bod e'n dod ei gilydd. Fi'n gweld. So ti'n creu rhyw fath o sausage o hufen iau fan'na, fe? Ie, hufen iau. Nawr, beth sy'n bwysig i ni wneud yw, mae lot o air a pethau yn dod, as ni moyn hufen iau trwyddo fe gyd, ni ddim moyn gapiau, felly newch siŵr bod chi'n tynnu hwnna'n dyn, a wedyn rolio hwnna i gyd ei gilydd, a just, os ych chi yn tynnu hwnna i gyd ei gilydd, dyle fe fod yn iawn wedyn. Chi'n gwybod bod e gyd yn gyfan, bod e'n blocyn o hufen iau. Felly, mae hwnna'n mynd nawr yn yr oergell am ryw awr. A ni'n mynd i cyrio ymlaen nawr gyda'r sbwng i hunan. Nawr, yn y pen draw, ni fi wedi bod yn cymysgu fan hyn 3 wy a 125 gram o siwgr casta mwyn wneud y deisien. Dim braster yno fe, dim ond y melynwy. Mae fe'n sbwng ysgafn iawn a mae rhaid defnyddio fe'n weddol syth. Achos mae e mor ysgafn a mae fe'n fregus. Ydw e'r un math o sponges y ti'n gwneud ar gyfer Swiss roll? Swiss roll, ie, na ni. Felly, mae rhaid y chwisgo hwn am ryw 10 munud i creu gymaint o air a ni'n gallu yn hwn nawr. Mae dyfu'r tin wedi leino, sicrhewch bod hwn wedi leino yn gywir. A mae'r ffwrn wedi cynnesu ar 180 celsius, 4. A fel fi'n gallwch chi weld nawr, mae hwn wedi goleio mewn lliw. A gallwch chi, os gallwch chi weld, mae'n dal i siap pryd i fi yn chwarae dy'r cymysgedd fanna nawr. Gallwch chi weld olrain y cymysgedd. Felly mae digon o air fanna. Felly, mae rhaid i ni ychwanegu 125 gram o flawd codi wedi hydlo'n barod, a defnyddio llwy y metal, os gallwn ni, i just plygu'r cymysgedd mewn, achos ni ddim moyn colli'r holl air nawr ar ôl i ni greu hwnna. A just rhoi hwnna yn y tin. Nawr, mae eisiau'r timer noch chi fan hyn nawr, achos mae hwn yn mynd i gymryd rhyw 10-15 munud. Mae eisiau fe i ddod nôl lan, pryd chi'n gwasgu lawr no fe, mae eisiau fe godi. Chi'n meddwl, springo nôl lan, chymod. Achos os ych chi'n gorgoginio fe, mae e'n mynd i fynd fel bisgyd, chymod. Ddim gydagonio fe digon, ddim yn mynd i ddod bant o'r tin o gwbl, chi'n gwybod. Felly, cymysgwch hwnna'n dda, a wedyn roi yn y tin fan hyn yn ysgafn fach. Wel, mae'r gymysgedd rhywle rhwng myrang a be byddwch chi'n neud am gacen, ydy fe? Ydy, ond bydde ti ddim gyda braster yn y myrang, ti'n gweld, bydde'r melynwy ddim yno fe. Ond ie, rhywbeth ysgafn iawn yn dy fe, tmod. A ie, mae'n rhysait weddol rwydd i wneud, a beth sy'n gret amdano fe, mae fe yn yr rewgell yn barod â chi, a os mae yna bobl yn galw, yn dy fe, dim ond mater o dorri hwnna wedyn sydd eisiau, a mae fe'n para rhyw mis yn y rewgell hefyd, yn dy fe. Un waith dries i wneud Swiss roll, a gracodd ei gyd, achos wedi coginio fe gormod. Ti'n rôl o fe? Icing sugar dros dy fegis, neb yn gwybod sy'n wahanol. Wel, na'r peth. Wel, mae hwnna'n syniad da. Falle bydd rhaid i wneud fan hyn nawr o tŵr o fod. Felly, saws nawr, i ni'n mynd i fod yn gweini dyfe, a wrth gwrs saws i fynd trwyddo fe. Mae dyfu 500 gram o'r mafon ffres, 100 gram o siwgr casta a chydig o ddŵr yn fanna, a na gyd sy'n eisiau gwneud yw i
dod â fe i'r berw, myd-ferwiau, hydlo fe, a mae e'n dod i rhywbeth tebyg i hyn, chymod? Saws bach hyfryd i fynd gyda fe, a na i ddangos i chi'r cam nesaf. Felly mae'r un bach hyn wedi teithio yn y car dy fi, so mae fe wedi wneud yn iawn bod wedi cyrraedd yn saff. Felly, fan hyn nawr, mae dyfu'r rwlad, a na gyd fi wedi wneud yw tynnu allan o'r ffwrn a roi ar darn o papur gwrsaim a chydig o siwgr castau i wneud siŵr bod e ddim yn dynnu. Mae dynnu'r saws y cwli nawr. Sialan sydd ti'n neud hwn mewn rhyw funud nawr, Catrin. Right, oce. Wel, challenge fwyaf. Math. Right, so mae hwnna'n mynd fanna. A wedyn mae dyfu'r blocyn wrth gwrs i fi wedi paratoi yn barod. A falle dylen ni wedi torri'r clingfilm hyn yn bant yn barod. O, falle se fe wedi redeg ar draws y gegin i gyd, sydd wedi gwneud hynny. Wel, right. Ond na gyd sydd eisiau ni wneud wedyn yw tynnu'r clingfilm i ffwrdd. Fan hyn, a rholio'r cyfan i fan ni. Felly... O, diw. Dangos bod ni'n fyw. Right, pwydwch eto i ffwrna deu gilydd fanna nawr. A felly, na i lapio hwn ffordd hyn. A gwasgwch y cyfan deu gilydd. Newch siŵr bod dim clingfilm ar ôl. A felly, dyna ni. Na gyd sydd eisiau gwneud wedyn yw i lapio hwn eto mewn clingfilm, roi e nôl yn yr rewgell, a gallwch chi dorri e fel chi am wedyn, a fi'n mynd i ddangos i chi fel mae e fod i fod yn disgwyl. Na fe? Darn plat fan hyn, dyn ni nawr, a dorwn ni'n syth yn y canol fan hyn. Wel, nes ti'n cael iawn fyna, Catrin. Mae'n teg. Diolch yn fawr iawn i ti. Disgo mlaen i flasu hwnna. Cyn bod yn toddi. Cyn bod yn toddi.